14 nā rangi o tēnei waiata, Haere mai tātou katoa. I tuitui tēnei waiata a Tuini mō te iwi Māori, me whakakotahi tātou. I haeretia e ia te roanga me te whānuitanga o te whenua nei, ki te pānui i nā kaupapa e pā ana ki te Tiriti. Ko nā whakamutunga o Tuini hei āwhina a ia a Hōri Kēti ki te whakakotahi i ngā iwi Māori i raro i te kaupapa whakaora i te Tiriti o Waitangi, engari kāore kia whakamanatia e tauiwi. Toru, wha. Haere mai tātou katoa ki te āwhina i ngā kaupapa hei oranga mō tātou katoa. Rapuhia i raro i te maru o Ihowa e. Tīkina atu i te wā i a koe hoe, Ngā tamariki o Taikaha me Ngāwari e. Te tinanatanga ki te awe ko te koti e. Ka puta mai ko Rikirangi i taua wā. Hei puri i te mauritanga o te motu e. He tohunga nui i hunaia i te tangata. Arikirangi poropiti kei muri nei, te tamaiti mana e whakaoti ngā hapanga e. Mana e huri te kōpū o te whenua nei. Whakaritea e Ikirangi Maranui, ko te rohe o te tamaiti kei waenganui. Tāhuria whare e motuhake. Ngā kupu a ngā poropiti mō te whetū, kia puta i te Tairāwhiti tūmanakoia. He arataki i ngā iwi tūmanakoia. He rauoriwa kei te ringa Māori e. Kei te ringaringa tātou ko te whakapono e. Te tūmanako whakapono me te whakaroa e. Tonoa mai ahau e te Atua ki tua e, Kia whai putanga i te awe hei oranga nui. Kāore he kai. awe. Ka aroha koutou ki ahau me a kia koutou katoa. I te.